Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pawewehan pasien séda sangkaning COVID-19 ring Bali nénten kauningin malih ring tanggal 17 Oktober. Lianan punika ngeninin panglimbakan kasus anyar, kauningin maweweh dasaan diri. Panincapan kasus inucap sampun mamargi salami limang rahina. Pawewehan kasus kauningin maweweh 24 diri, dadosnyané katah wilangan kasus COVID-19 ring Bali langkungan 160 talian diri. Pinih akéh rauh saking Badung antuk 11 diri miwah Denpasar antuk kutus diri. Selanturnyané wénten Gianyar antuk tigang diri, Karangasem miwah Tabanan suang-suang maweweh wantah adiri. Kawéntenan petang kabupatén sané nénten nguningayang pawewehan kasus inggih punika Jembrana, Bangli, Klungkung, saha Buleleng. Selanturnyané pawewehan pasien séda wénten dasaan diri. Indik pasien kénak wénten 11 diri, saking Denpasar antuk petang diri, Jembrana tigang diri, Badung kalih diri, Tabanan miwah Gianyar suang-suang wantah adiri. Selanturnyané Klungkung, Bangli, Karangasem miwah Buleleng nénten nguningayang pasien kénak. Raris pasien kasus aktif wénten 259 diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.